Pekeleng wanti warsa sane kaping 17, Bali TV ngelaksanayang pesta rakyat ring panggung terbuka Arde Chandra Art Center Denpasar. Pesta rakyat puniki ngangkat tema nangun satkerti lo ke Bali, saha taler kedagingin hiburan saking artis miwah musisi lokal Bali. Acara pesta rakyat Pakeling wanti warsa sane kaping 17 Bali TV puniki kekawitin antuk sesolahan tari nangun satkerti loka Bali saking isi Denpasar. Sesolahan puniki kamiletin oleh status mahasiswa sane kawarah oleh Kadek Swartaya pinake nyobiahang indik nangun satkerti loka Bali sahek sarengin nenem unsur nyane sane taler kairingang oleh gamelan miwah narasi. Pesta rakyat warsa sane mangkin kerauhin oleh para uleman minekadi Gubernur Bali Wayan Koster, Bupati Gianyar Made Mahayastra, Bupati Kelungkung Nyoman Swirte, saha taler anggota DPD RI Arya Wedakarna. Manut saking sambrama wacana Gubernur Bali Wayan Koster, pinaka televisi lokal ring Bali, Bali TV sampun preside kedadosang piranti sane kaanggen genah sane dahat mabuat ring visi pemerintah Provinsi Bali inggih punika nangun satkerti loka Bali. Penuhnya kehidup harapan, kebutuhan dan aspirasi Krama Bali dalam berbagai aspek kehidupan. Mapaikatan ring punika Gubernur sanes saking Desa Sambiran Teja Kula Buleleng puniki ngaptiang sokongan saha taler ring kasujatian manah ring semeton Krama Bali saha taler mangde Bali TV preside dados genah ring sekancan program-program punika. Risampun latarang sambrama wacana Gubernur Bali mumbuhang tanda tangan prasasti Pakeling wanti warsa Bali TV sane matulis nangun satkerti loka Bali mewujudkan Bali era baru. Urusan punika kemargiang sesolahan musikalisasi puisi oleh Putri Swastini Koster sane mamudra Padang Karma. Pakeling wanti warsa Bali TV sane kaping 17 puniki kaenter oleh Ugra Wakil Sukadana Karang miwah Yupi Hari. Selantur punika kedagingin sesolahan saking grup Masa Kepung kelanturang sesolahan artis pop Bali Anggis Dewaki Anggi miwah Ayu Saraswati. Grup musik Harmonial makte tigang lagu antuk nagingin hiburan sedurung sesolahan Bondres Dadong Rerod Dek Cilik Jebug miwah Raja. Acara sayan ngerameang saking artis pop Bali Trisna STE grup 3G miwah Widi Widiana. Pesta rakyat Pakeling wanti warsa Bali TV sane kaping 17 kasinep oleh sesolahan Kisben miwah Lolot. Ekayana Bali TV.